Bw'umuguzi. Okay, mbia mono sana umwanchi umurigeria beta seni kia Ndizi TV chinga kyogenda gusanga na into ime umurubiri wensa kia bono mambia asentu nde yega ya gatatu na twakuriera iranga umugeni tobereka gwikirana ase studio na baigo umwanchi umurigeria sege keke kirabosyo ntobe tugusanga nere amange igoro ya mangana alingete ekemeri yecha ni metu umwanchi umurigeria kwabere gukweburia amange kurendeli tukurera ntubata umugeni ase studio oyura bega kuiraneria amaboli go sanga na intwe kerenga ilikiago gwetera se namba yesimi ya 0792192834 so asensemeri mitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net yangiri bageli gali ya bene kumwaligania se studio atumanyie na kiakorukwa na ndenga ya kurukurwa sorogongoro bisi karibu sana Biamono wakire karibu sana se studio okay nabo kumanya mwanchi muligeria na kiyokorukwa nkorukwa Vincent gekone seito nyari wari masaba kiamukama bonyakoni bwa irungu maremani nabere nkorabori chikura abori obuseneta ase county ya Kisii abantu abange mbamanyete abantu baminto karibu sana ase TV yaito yomusi ya Ndizi TV. Okay. Asante sana soko irachinga kichago cha bene gwikirana ase studio. Kurinde amatuka ya maiga ntwaro chinga ogusangirira kwebirengere ngwabete ko gukorekana ase chi factory kora tumanyango naro chiko gutarira sinsemo nkyo morobiri ryo gukorekanira. Biamano moraria inje gekone na chietororo esengencho ninde oyomobo asamangana ye Senate njengo kora oversight ase constituency ya Nyaribari Masaba njengo kora buringoria erinde narika gochie Senate goitera ase omusike Senator Onyonka na nje na bayarenga ororo mboro na barangi buya mbo buna na betororo naro chamangana yogo kumisana nje personally ntebo bokene buna musike Onyonka nera teba ngabara bumba mahiti mangana chai na nje seitondo sumegitie chai though nkano erensa ari angene no eri angena kiamukama kabisa because it a walking distance ya 5 minutes enaro jamangana yogo kumia inga umukoro otoricha umwaka omugima omanye gwakano gisiringe 200 omusike sabi na chege na tebetenga barabwe bakanu elwestin inki aba barabwa gwakanerwa gisiringe 200 cyuka na ende ngwaro cyo moraria bunaba director bagokorwa nje naro chene ngento kyobosoku na ende njitima itina ki abaremi abagocha bakonyeka egekogera na aba ubo ekera mangana ari bobe igono borai borobo base factory eyo osase getekyo en institution eyo then this bad leadership. Yeah. Okay. Ekero kurigereria egekaro mobetamo gotwara se ensemeri ya kiamukama. Kirikende inkiora tebyo muri misko gali. Kirigenda maunchirili naroro turo chara chiko bakago kolekana. Amaunchirili yago kolekana through an act of parliament. Una bari bachete amaene e committee buna yachete. Ira maoni ari baro chenga amaene e problem nerega igase chi factory echi. Igora chi factory echi ri arenge ria nyamwamu yarengo ogembo yarenge aroro na nyamachi. So nechi kwende chichire chi bonus kinge sana. Ekero kurigereri because echai factory ende buna bono kwende Nyankoba kuse nyanzo yangu one of them Nyankoba eya nyora siringi 30 iye kanyora siringi 20
kwende koruga ari Mount Kenya asomusuke Sabina chagaruete ebanyora singi oistini tibaratebia abareminga egento gekogera monyore bonus yenke neke egento gekogera bari banyore nyinge neke tibanya gokora na benchmarking abanda abakwenda boka for benchmarking. Why don't they pick some of the farmers very well informed usene chichamen chitundubari usiba pick the normal farmer babe na bara usine factory wako piko nando babere because kiba sanjiro waroche nchakanyati manyatinga ngango se management use whatever they call it nga 1% nkogendere nga yani go anya chibesa kirororo anya ne bonus yengiba chibesa kiro usine chi billion ibere aka 1% of 2 billion. How much is that? That's a lot of money. That's around 20 million. Because mshahara na aron kuna chabade the 1%. Yeah. So that is a lot of money, and that's Kiamokama itself. Come to Nyamache, come the other side Yogembo, Inchuri Nyamam, nga chikwere ndecho 1% chibesejo. Chibesejo nkibata cross kibe of use. Bagende batebya bari mibafundi subasomi we batenge chaya ino ekabembe asengenjo ekeneke ngwara chamani musike mweno mbasa nerechea echi factory echi chons na nero bacha ore national ngwara hago taka kwaeresa bakana ngagente kyo kwaeresa tarikero kitotakire koigwa etotakire koigwa sikie bonus irense asikie bonus irikisinge merongebere go equate our factory with other factories. Later the factories discuss their own matters. Don't bring a matter from other factories. We discuss it here. Totebi ye tukiamo kama getorenge tenga 20 bob ni chiaki. Yeah. Okay. Ndoro chama seneta wi county ya Kisii Richard Momonyonka kagwikira na sensemeli wetenga abali mimba beta bakorwa amabulio ndete turaso sensemeli yakabere studio toigwe nga nara yali abwate kagukwanerayo asensemo yaege konenere nabe gakomenda ande torore akiakoba. Number 2, mana muna koigwa ngoma ite kwanya wochagesa chikura anganaye mosene tata wochaga igabweka unless nari kira marube unless a committee yera yangera noke manya bocha nabwo nchibuna nachalero. Yes. Go and check the law. So nare bochaga yako yawadeba onongo waze kurwani simba bacha kiritina bacha. Number 2, na igure bakeba ino ngomanyete oyo gaba ino basante Nairobi oboi bibore koru Nairobi utateneneti nono bo mambo otenena otena mo kwenaina yaba mo supply bo jara mabana iti factory eti no boy p ayo baby yes mo tamanyeti boyo bono sabu kier mo tabe ko miranga o ba edo mo ima njotale ni director o bo ili bo tateneneti ma ni ndara ni director gongo chakando bambito mubu amedoe omo mroyo mintoyo komo ebe bacha ni to kwana mangani chae banyobero musenete miaka irenga 10 ono mwisi wonyo kali kusojo ngaina ya bore chae usiku dada na watu wana msiku mwa rocho nyoko balia bakoroka wetabo mangani chae ngono na chiete skuru bono ko basokinde bono ko babwatinde aka kuna na bwati yako tibona aira na chie karibu kama sefu tomango letre no edona. Please, that is the last item. Ningependa sasa tutamalizia hapo, nitamuuliza mwenyekiti wa kamati ya bunge ambaye tumekuja naye apatie nafasi KTDA na Tea Research Foundation wajibu yale maswali, na huyu factory manager wa hapa kuna maswali ambayo yameulizwa, mjaribu kwa kinagoba kuyajibu hayo maswali. But to finish off tingamba teviga egasi mbono togokunama konye ebitabu kwate nebya James Ongwa ebyo bogabana
konye ebitabu mbwate nebyamaya ba MCA bakolete 2023 bono nari natwarire ebitabu bya Kisii County engima bonerasi ya Chato. Okay, umwanchi umurigeria eyunere nkwana ya museneta bwi county ya Kisii Richard Mumuima Onyonka chinga kyabeteka gwikirana ase factory area ya Kiamukama akurinde ntoro cha egati ya balimi bakomocho museneta nga taraba kagwikirana ase ensemo agukwana n'abalimi kero kende nga abalimi abayiga n'abarayi bagisiasa babwene togwo swana nigati namangana y'obulimi muraria ekerore leader tari gwe swana ni ore gento kwa choretu o protecti abantu bari bagochorete abantu ba Kisii County abantu be constituency to the smallest unity ekorokwe ward omo MCA nere natakire ko bari omo jumbe natakire ko bo mo women rep na bari gocho omo gabana na bari gochororo onde bwensi ochode no yobori chikura na barandi baichi bategere naki inki kere kebe ne kwe na kiamo kameye for instance karato ko teba about wage billion ene aba director baimo ka ba kore bikori babwate chae amanto be chae gose mara narora kara babwatire mara bairue koti baba find a factory ya kana. Why don't we address those issues? Na inde no ebono igari chikondireria itete I think control of budget buno mugaba nako buto monto akomo butabusa omuntu yakwanda abwe kine koti. The county government should not be responsible. There is the person who take responsibility is the governor. Nero komungakana chiri ekwende the costs chia kore kwende. Why don't we get tumanyenga abanta abekero first and foremost take babu gatitu ngakibabu gatitu na sekibabu gatitu nkiba korete ebabu gatitu that they are buying tea. You know, we have buying seller, willing buyer, willing seller. Nkiuji kubwate romondo because I know very well the factory echo the alliances kokore biashara biashara mbiyo ra kore nseye without alliances and who alliances why were they arrested? When they were arrested, did they consult their legal team, their legal department of the factory? Do they have the legal department in the factory? And if they have, what was the legal advice? Buna abaika babwatiru kemachiko nkigo chikoba guchimutu babuna kikina ge chikoba nkibata bwati babwatu nkibakora babwatu bono in fact ngento kerige ng'abantu bamara bakabwatu ge bakamanya kogenda bakabwikina to ikatomanya ngaki ingo babwatete ande karaba babwatu nkibakorete kwararire karaba babwikina bagakuji bakaba fine yani bakatebu bakanuki besa irenga na ende ngwakanete kuri umugukongo isiti umuko bwo moremi goso umuko bwo montori akorete keboriri akaimoka aka bakaende koti ekwende kabua ekara yabua bakabekera omoremi nero wakane garama wikemanyekane. Yes. Okay. Korende asense moya ba director ngaitinga abalimina bago chora ba director obocholimbo ababogo koleka na matukabwa ngo igana inde bagasoyo bisi aba director kerekende nga yomo chando go chorwira gaiga saba director eme chande menene no ene chikule chitoko bori let me tell you is money na abantu bago akujibesa baende bachora abarayi baraba be onye ndiri chibesa chitaiko ruegwa buna bono kiamo kama let me talk of our zone ozine zone yese ntokera timanyite chaibuya na be nezo I think is her zone abantu abare ko kujibesa people were given money na indege ntongere kiabete kebe umusikana aroko ku Nelson Nyakoe Nyakoe ebare batigarte ko babantu batatoboka manager yakiamo kama should come out yate bia bantunga ngikia geretaga ba Nelson Nyakoe taiketebe sababu siasa yarenge igari because bagatigara abantu babire boko musike Nyandusi Nyakiramba no musike Obino ekero batigara babire oyonde I don't know abantu abare gotebanga etotake to muntu moipi ntutake Nyakiramba na agambete ntutake ti Obino ogambire ekero bachikorigere bakanyoro muntu moyo gatatu Nelson Nyakoe Nyakoe akamanya koimo kwaga koru ento kere inhuman
I don't know mo kwendo riwe factory in fact ina ta nya kwa agenda EACC because na board chikuru ra board ko maega ngaki go ikabono te bi mondo ngatari qualified just like me na board chikura kane on te bi ata I'm not qualified tibuga to sine kebande kimbuate I'm not registered in a party kimbuate I am not go saying timbuga 18 years and above kimbuate as the law stipulates kimbuate. Why? It is my constitutional right to vie. I qualify because last time I vied. Why not now that I don't have enough trees? He had bushes. He had enough bushes. Bono iga yamanyi ko okori we bikori iga. Ngo chikotegerera abantu bagatenga omumane choyo ya. Ya kora bubi. Abanda batenga nechi besai what time clear. Egente kita kire ko ba investigated. Because na inde machiko na rata kire ko KTDA. No bana obugate kile yemo. Le tigo be allowed yo bori chikura obe mo director. Taringa chikiro gete naki. That is the impartiality. What does the constitution say about partiality? Why nkio kobera isolated that now ayabona tubwati kiro nyinge onero bwati kiro chinyinge tigo yabori okay aba iru bakobona bwa barete teme chando noroche ntogo tuara an institution ere too corrupt even clearing aba umuntu go chikobori chikura tikatu tuarenga ki umuntu no bwate namba yecha kwago no sumegete mete no enebere ngotorore cha ngwetu ko ruchi tunbari no tunbari kyo neye bori chikura kento ekeyanke yo amaite ebinto bire tu colonial ngabono ayo tubwati cha nyinge abakoreko baminto na no muntu bwate ngombe ya mona baga chore chama ni tibu na nyo muntu akor na baga chorwa binte bo kirimiti obotigwe so a problem ere ki factory eki no boibi transparency yo mbanya ko tebi umuremi bate maite mbari kogora chaiteri koni go Mombasa shiringi chai koni in terms of dollars yeah. How much does 1 kg cost in terms of dollars then convert the dollar into a shilling a dollar let's squeeze here go say 140 yeah. So if it is 140 onye chai ko $1 ekile yemo that is 140 be yani rusana ni ko is 140 ezimi ya moja 40 yena be the lowest I know it might be mo ngina naro kwane taringe ba ko gora 300 and something in terms of shillings yeah. 340 yani ekire yemeru 340 shillings omanye kuri yaye no bwatenda mwam omanye kuri na obo moibie chwenene omanye kuri 320 omonto yo mongino yo ogwetweke getonga mambio bogete 12 no kere mogongo obwegete chianga chitando gete gochie chaime ogoeta sabe sikinyiti kire because kinyiti gotoka chire chaime okorisk every time ebisike no bire chaime ne gesike gie chaike ko bete tori ko wena raisi omongino ngo rusomi ara bana omongino engombe ne tati jinsi yake ko karasa asumegete chae asana ndeta yasumegete nsiaga omongino yamanya ko ndago ri jinsi yaga agore ndagera engombe eruare obuoyo arua na no ndeke barua inki agwa kane binte bibionsi chisukuru fisi wa moyo ndagera nyomba koria ni no baga kabari na bara bwate kende go chiande na bara wego ko chiande ikinge ndukibona abari na abayibi boronga abayibata kire ko bwatu tufabe kuchingo ribono mugaso igoro bayeresa abantu nga ekwende ekoni guiga this is the total amount this is on how we subtract this is the remaining amount 20 shillings ino nereye abantu baisaneke nga amaene to isanekire ziringi 20 ngibakonya ko prankete ri abantu baba bitsetiriyo karioka batari komanya in fact tigemanye kanenga echai chibesa irenge gora ekoru na inde binte biga byobochori muna nagotebyo murari obo liri eboro bonge anya tubwati besa togochorwa abantu abakorera busa choro umuntu na batabwati besa na indanga gochoro umuntu okobachi besa because again bagakora no koirani chibesa kiri chiabo babaete that is why you are getting 20 shillings elect somebody who doesn't have money but he is rich in brain
yani yata geto ko ensure nchitumbu atideni ya muntu korumaega bantu bari mbabu atideni ya ne egento kirororo ebanchora mbakorere gasi kwende compromise teyo igona rio a factory era kore gasi engiya I was there nkaigwo monto ko tebanga ngoma itako bochore ko be chairman chairman yaru 100 kero mo director bakamanya ko mochora ekinge ndo kie kitoko kora what are we doing babari mi kwanza inukare CV mokanenga bintu byo kwa go be sambi ye soko chore director bintu byo kwa go be sambi ye soko chora kende gionsi choro monto kuringana no bongo bwa buna boigete na kuringana unorara ro monto ngo chiko bakonyare. Okay. Ndochenga mbarikiwa Sospita OCM akatangana gende tokubwati umuruguli kura Sense Media Kisi Impact Institute of Science and Technology Peter Urina kurwa iya vyagatebanga nikondani mpaka mwisho. Naro kurukonga Dennis Gekaramo sakatebanga Senator Vincent Gekone uliza why Kiamu kama and other factories in Kisi region hawana CCTV cameras. Why kama kuna moja mniambie. Alafu nasikia kuna wizi wa majani chai kila mwaka na hakuna mtu amewahi shika, but gharama ni kwa mkulima. Amangana CCTV moibita kwebekera CCTV moibita kwebekera CCTV mechande men CCTV something simple abantu barenga bagwata CCTV abagwata bakebinyomba byonyanza abantu barenga bagwata CCTV gabata ikwenyara but barore tikababeke CCTV for their own security security akaroko beka CCTV tari seso kobekera tari ke moni tari embeba CCTV no mondo kobekera ogocha gokora mabe muao so injerate yo moi biaranche kwebe kobeka CCTV asago chikoiba CCTV eyibuna musikeke karakwanire CCTV nebeta keire tu etoke squeeze so many institutions paka no echi baga the wines and spirits they have CCTVs. Yeah. Why not that big institution ba kore kwerende because mama iten koi babare so mbari ko kore kwerende because na wano mo manager na robugate tu akabugatu ne chaye akoiba amanya ko rusugwari airu nyamache asa koirwa ne chiani ma koireru omonto nyoro ibire let that person be sacked and prosecuted before the court of law ebo impunity e gatoroche ne impunity obo chinga. That is why Kenyans we are not moving because of these people who are too corrupt. People are compromised. Tiga omonto ibire abugatu airuge tambuke neri chikoriete from parliament when an act of parliament passed. What happens when one steals? What do you need again if you have seen somebody in a CCTV footage stealing and then you say you want evidence? Which evidence? Which evidence do you want? That is evidence. Let that person be arrested. Let that person be prosecuted. Let that person be sentenced. Let that person get a sentence of not less than 20 years. So that people can fear stealing. We can't entertain thieves, looters, people who are corrupt in our various institutions. Just like the KTDA. KTDA, it has a big problem. I am not a farmer, but being a politician, I know what happens on the ground. As I've told you, omong inataka boka mambi abegeti kianga chinchwari chi bitte bira magoro itete bitte chi bitte bitte to mong ina magoro bitte bi chaye omonto manya ko imoko mo ibira omonto ma ko imoko abegete suti yeri bo miyambiri omong ino yo igatanya korona ne yanga yeri bwa yemo ya kwenda maragoto keroka kurukia mo kama na magoro tabuga tibe sara jere kiamo kama emi kwenda kiamo kama yani emi kwenda keroka na koira na agore mutumba na ine ya omongina kwenda keroka na magoro agore mutumba ya siringi 220 na ndago pake mpaka yacha 180 and then you steal from that poor person. You are cursed man. Okay, mparo rondo chinga maboli na mange kubatikana neke melike yechae aroko boli nga nasikyo bete bagotebelwa ebona seso mutinyo gatano nalimo ngankoliera bali tishiringe meronge nasikira kiro kolenda so mutinyo gatano na gatatu bakamanya ko babagotebewa nga n'ekishiringi emerongo ebere kolende tetanda se county ya Murang'a toyingo asense meria ya Sabina Chege barabua kurwa sense mo yabo bonus kishiringi ringa babete bakuliera asikira ekiro. Tutaondoka na nimesema mimi nimetoka Murang'a.
Kwanza kuna mama alisema kule kwetu tunachuna majani na mashini. Hiyo niwaambie hiyo ni wrong. Sisi tunachuna majani, mimi mwenyewe kutoka nilikuwa mtoto mdogo na mkono. Kwetu tunasema Mary na Mururi. Uko mnasema hadi hapa? Very good. Hiyo majani chai ndio ilifanya nitoke shule, ikanilipia high school, ikanilipia mpaka university. Pale nimefika ndiyo majani chai. Kwa hivyo tumefika hapa tu si kwa sababu Donya aliuliza swali. Hata sisi kama committee tumekuwa ile mambo ya reforms, implementation, na sasa kuna hiyo amendment, na pia kuna maswali mengine yalikuja. Na swali ambayo nyinyi mmesema hapa nikiwasikia, kuna haki, kuna wengine watapata 60, wengine watapata 20. Hiyo ni haki kweli? Kwa hivyo tukitoka hapa, mimi nataka kuomba directors. Kuna maneno ambayo farmers, wakulima hawa ndio niliwaambia tukianza, nyinyi ndio wadosi. Na nyinyi mko na macho mnaona. So pahali pesa inapotea ya mkulima, let us try to save as much as possible. Kama ni ukweli kuna ghost workers, tuwatoe kwa list. Kama ni ukweli kuna pahali pesa inapotelea, double sijui payment, double what, maneno hii ya kuni, tuangalie sana ili tuhakikishe mkulima tunafanya everything at the interest of the farmer. Hiyo ndio itakuwa maombi yangu. Na kwa sababu sisi tutaenda kwenye bunge, yetu ni kuangalia na kutunga sheria. Lakini implementers si wako hapa. Nani wanawachagua directors? Ni nini? Kwani tena wamekuwa basi wadosi wenyu? Kwa hivyo, haya. Na mimi nataka kuomba hivi directors, kama ni mkutano, labda kuna miscommunication, misunderstanding, muite hawa farmers wanakuja mnawaelezea maneno vile iko. Kwetu most of the factories wale wanatumia ile hydro. Kwa hivyo tunafanya cutting of the cost. Cost of production ikienda juu, mkulima pia pesa yake itakuwa chini. So tukue na solution. Kama vile mwingine alisema hapa maneno ya funding, ni kweli tulipewa ile cherry fund ya kahawa. Watu askari wakalipiwa zile loans zao, si ndio? Basi hata sisi wakulima wa majani chai ni vizuri pia tuwe na fund yetu ya majani. Ili kama kuna factory imekwama, serikali pia inasaidia. Kwa sababu pia nyinyi mmefanya kazi nzuri. Kwa hivyo sisi tutaangalia report yenu, na sitaki kuongea before sana kwa sababu mnajua T-board wako hapa, they will answer your questions. Maneno ya KTD wako hapa, they answer the questions here and now. Ile itabaki sisi kwenye bunge, our vice chair is here, tutaenda na tutahakikisha kwamba mkulima ameangaliwa vizuri. Mungu awabariki sana. Na nimesema kutoka hiyo 20 it is possible hata ifike 70. Isn't it? Kama ni fertilizer, si kuna subsidy. Na tumepigana na wakora wale walikuwa wanaleta fake fertilizer. Na kama ni research, kuna research. Tuhakikishe pia tunakuja kwa farmers. Ili kama ni maneno ya soil testing, hiyo fertilizer utaweka 1, 2 utaweka aje. Pia muingie mkue active, tuone mkiingia kwa wakulima ili msaidie na ideas za increase production. Na ya mwisho, kule kwetu kuna baridi sana. Kwetu tulikuwa mpaka tunalala kwa T-Buying Center. Nikiwa mtoto mdogo tukingojea gari kuja ichukue majani chai kwa sababu barabara zilikuwa mbaya. Tumejaribu tu na sasa tuko na county government. Mimi nitaomba hizo barabara kama kuna representative either MC ama watu wa governor. Hizo barabara za wakulima na wanalipa cess zitengenezwe ili gari ya majani chai inaingia na inatoka haraka. Na kama ni hiyo kuchukua, nimesikia mnachuna majani inalala usiku. Ikilala ina lose quality. Kwetu ukichuna majani kama gari itakuja saa 5, saa 6, unaenda unapeana majani yako na inaenda. Sasa mkienda saa 2 kuchukua majani chai ya mkulima, atakuwa yeye aliamka saa ngapi ndio achune na usiku? Ama ataenda kuchuna na tochi ama taa? So tufanye program ambayo itakuwa pia beneficial kwa farmers wetu, instead of wastage, na quality inaenda chini kwa sababu majani chai inalala ikigojea ndio ichukuliwe kesho asubuhi. And where there is a will, there is a way. Mungu awabariki sana. Okay, ndochenga amangana na manga bereka kumulikirwa gabo kuri nde turarigereria asense moye bonus nasikia se county ya Murang'a gusech county kiri chorogongorwa Mount Kenya bakulire bonus iri iguru kubwa sorogongorwa gusi
Tiango tebi what happens. Bono musike Sabina chegatebire. Maito isuko karange sukuma bono iga refresh kuru mogondo. Ne ikwa itegoro e yarero wikayanse. Because of the content. Tera koraki? Tera kwa. Eme chande menene. It is factory echeito chiagusiga. And aba director batata kwa address. Ege koba boronge banyores bako ibera. Ekere chai ararire. Oroche abantu mbere bagotore chai morogoba. Bamanya kuganya mambi bayire tundubari. Batorera ni ende na ende still basangana bayire tundubari. Ose nyinge there is something entongere bagotaka wa chief. Bamaya ko ire chai saa 6. Gari chai eche morogoba saa 2 chiabutuko. Koruabo na ende factory erare. Ose gari na ende kungaya sarigete. Chai no ire tundubari. Chai imbosa. Na roje. Chai imbosa. Egento getakira ba director bakanga bakoeresa abantu. Chibe sa chiagete chinken tuagorete chigari 10 echaete korara na intuto tuare tori ebona 70 shillings. Chigari tuagorete na chiechi. Omongera munoko ire chaye tundubari egari no ekoganyererete. Munoko ire chaye tundubari omokarani na ari. Utari moibi utari gochukoko ibera kwerende utari gochukoko ibera kilo. Munogo ikie chai tundubari after around 30 minutes around 1 hour and 2 1 hour between 1 hour and 2 hours egari ire eloti ntangani ekiri egari chai factory so that a content area remain to content muna bono muna to gokwana chitundubari chindoko nyore chai yara irono egari tiracha bakabono omuntu manye korare tundubari bakamambi oganyerete gari ngana bera sana ne chabutuko techeti ngochere saa 12 ko bwakire saa 2 ngochere ko bwakire ngochere bono yamanya gari yachi gocha saa 10 chaite ye yaiteru ngani no mondo swetiri so echaita kere ko irukere fresh factory benchmarking echibago nyoko tutachibesa kogenda and I hope abare mimoka ne pibinto bikoro ku benchmarking unless abare muinu mokoreru mo egochibesa ejimochere benchmarking moranga agabu mori gereri na kie chae ekotoruguru mogondo na kie chae ko iru tundubari at what rate egari egochera interval chegari egochera na kichire ekero yabe kirbo igo mumanya ko chabona matena ki yaya enjera twachiete morange ente gotanganira na senge ncho echaya yabe ko iru factory kere fresh na senge ncho chigari kiabo kiri buja gari tego sareka egari ne sareka chigari jire well serviced egari ne sareka replacement ne ro igocha na ide yakoraki o maite kero bono to talk about ekwerende transportation muneyo turiko beka gari kiago chonsi pi more particularly ekarore in transport industry egari eyemonero tigete espeanga in case yemerete mechando minyoka oike gokonya para orara korire safari kwende muneye factory etakere gutwara chigari chinyinge chigari chiri well serviced amakanika no ware egari buna yache yari yu yachire gas ina ni moranyare tibono abantu bateberero boibi 24/7 every year obugango ywacho na ero muya kumbe nera saitani omonene nero muibi omonene nere monitor ya baibi yakaberi skari bono mwamo chorire obeire nero omonene bwa baibiga moko nyara ebintu bune bagoteba ghost workers onyore barororo tikaba benemut babikwa marietari turigere ritorore mbarabia mbarabiaba ekara twarigere mbarabiaba para to batebina ki aye tigo boibi bori obwate turi bakoragasi genda mugondo bwo gokoreki urime aye to baise korore kanari mane janjua bwento ngere nga instant justice ntogo korera banta abato scrap all of them from the payroll bakwenda kotini abari mbons pigende koti mo boli naki batambanya gocha gas entries yabo kwende entries yabo na kichire about attendance the attendance register na kire what is their role because it goes to work I understand no montori otari gocha gas pi lakini okodro a salary koruase those are the ghost workers ama enonye montai gocha gas why should you pay that person na ndo manya to monto no gende koti ekoti na ende tigaba follow tigaba babwatia machiko amachiko babwati naki omonte ka to gochiko butatu aramo saviri amaruarenga atatu according to the human resource principle
twamusabiri amaruba atatu tanya gukora ki tanya gocha gasi so no agende court yako imoka gobasoka korikero omonto riruba rioka ngana akobutire kobutangori 1+1 as employment is not 1+1 there are procedures choko buto omonto choko promote omonto choko demote omonto choko kare kwende choko rika those are the things to koimoka otaboboke bosaigo ngana akobutire ngakinga yoko mobutaguchi so let us tigatorigereri borongi yeba does it mean nga asiko echai kurukuru gasorgongo rwa gusiyenda gari Mombasa kirikinde trikonyara value because okonyara ya susanire maybe equality ya sirire yes nainde etali manga oso yo murimi ana magosa management ye factory barabu na obama ete kubu murimi mama nkari ta gocha komanyanga gosema agokoro ngecha ekara yara ade bwat value mongira ma itenga na pi mechai mongina tama itina ki ngecha yega nga ya chete factory they don't know egento ba mongina manyete nje na pi mecha ya koraki ya genda nga go se gari techeti go se kore tiki you see ngecha iri ye itere tu to ikomanyandi ye itere tu nekene turi komanyandi ya chete factory nekene so oboy bibore gati kabera abakwane mani boro ai boro bonge tiga omore miya manyenga kona ire cha yane ya chire factory tiga omore miya manyenga kuna tore chai na ira nonko nyore gari tari inko ganye gari I am not supposed to ganye gari ni onko pime chai e gari kero tiga ngona ra kobori e gari ra chaka goeta jinsa chia mambi because as buna saa 3 chai answer go soy tundubari eri aso ire gari ya minyokiri eri aso ire gari ya minyokiri ti gari chiga tiga muna bono ntunto bwate factory ko kya menyinga tomanya goche ye ko friends iga friends igari factory nero ororo e factory nere iga otutiganda iga nyangonda inse e factory nero ororo nki gari ta kota ngaki ki factory sato e gari nere go serve these 3 factories yani chitundubari sato e gari nere go serve chitundubari echi sato bono to tware chigari ibere so ni engima yani do you expect n'abantu no bateberete ko biba kibesa kuruma mbaka morogoba mbako beka chiganga twagorire chigari ngechi chigari chiri standby omoremi amanye ngantu agorite chigari rere chahere buya etogo ikyo omokarani no ari omokarani tigaso etundubari chinsa ibere igoro kere etundubari etwara omokarani timaite gosena kiere rero because kare na karorire nga omokarani okare gopima gose nkiomiti naende nero ganyire aje gopima gesabakwa na inero ganyire aje gupima maremani seito na inero ganyire aje gupima nyangonda mahate binte biyetu n'ikingaki abantu bari sikana abange bataite gas bibaga moko ibachi besa mo iba left right just employ people kere tundu bari etware omokarani I don't know senere squeeze bo kare na karorire omokarani omabwa tundu bari go sentene ngago ngakaenda ngabas cha yaute go pima ngegari ko yachire bone picha yawe aberbosa tigato tuare enough tigato tuara abantu bare enough human resource nario ebintu byonse birabe buya nario moremi aregoki nechai egento kindi tigato tuare tigapapa bimoke bare reduce expenses buna bono abone mombore bwagore tune factory ne bwatemete nkina inde e factory eko gorere emete already yagoro to bore moke bwate emete ne ero gose baone tia maremaya ekera maremaya one tiu public participation kuri so moremi yakore tu ekera yakore tungi baigwana nete muoniri tibese chingi chigo chikokora tibese chimuoniri ndukoni toro bore mobo because ndukoni gento otabwatie sababu na ine ntake koni ngombe yane korweri inkoni korwere ito mwana school fees gose nkorere gento kiamana gose nchiko goroboremo gose nkorere gento gete gose nje ngombe iyo nkiba korerete onyore ba honeti emete yiga yare ngororo nkibata konye temera ya chwe factory ekwende nere iga nga rianya kwana gose na hydropower na romo kweri ndagote baringa ngebanyore bwate mega watsibere ngabonte konyara gose nkibare konye bekera in the first place kotumia chiba sikio moremi kobeke gento bamanyetenga okay nkirigo chikokora did they involve the experts baba tenga ki ya ye kwerende ye gokore kwende bamanyira gatenga na ndingo chikobeka bare yende amas ngake ko roche gose masege ga ugembo these are kwende sena masege nyamasege nkobeka bare bwate 6 bono nkobori ekera bare kobekeye ngabono ngo kobeka bare ri bwate 6 ngego sabu gusiyengima obutari oboibi
how effective the one they are directed kwerende gari ya nyakwana ngaki abete of benefits asaba remi inki yare tire so far ngaki mora akore mobeke gento mokoreki mobeke gento na inde mama gatenga bone kenkeri buya what was the cost what was the financial implications ekaraba kebegete ngaki omoremi a benefit within the few days ya betorro how was the benefit they evaluate bagatenga harabuna twabegete gende kiabere ingi batai koreta rende yibere babeke gaiga kibe bamente ke bapgrade ke kebe 6 gesabu instead yo kwanda bachake buya why don't baere siro moreminga ekwerende to korana ere igo tindo chinga kwerende ne boronge. Okay, Teresa Omboga, good morning, watching live from Riyadh. Naende naroro baga kubolia igoro ye wage bill tebanga mangana lengete zoning tanga mbona tukue na zones kama Kiamu kama iko na zones na regions na kazi wanafanya inaweza fanywa direct from Kiamu kama factory to KTDA headquarters Nairobi to cut the wage bill. Wakulima wasiumie vile wanaumia. Mbona wananunua kuni na kuna shamba walinunua na pesa za wakulima wakapanda miti na hawajaiambia wakulima wamekata kosi ya sima juu wametumia hizo kuni. A wage bill ekaba kati wina nagotebi number 1 badiri number 1 badiri abakori gasimbarenga barororo number 2 barigereri ebinte ebyechinko chinke china kichiko gorwa ningo kogora ningo go supply at what price kwarore. Okay. Number 3 ebinto mbiro buna bana ebina ranga nga 1% of osenki nga 1% of management again dekyo anyore nkeri of benefit kiruo osibabeke 0.3% the total of whatever collection naende ekwende yebe evaluated, are they doing the right job to earn this money or to get an allowance of this money no roche ebinto mbire gari ebingo se fuel go se ki this percentage vive low down. Number 2 number 3 hydro power yebe kirororo anya te go serve kwende chichionsi tikaba weke some specific factories na banisa to ego serve to cut the wage bill down tigana ra kobori nyanko bati factory emo musiaite emo sioro korogu ngakia korogu keraite go senkeraite but I think in keraite utima yo senkeraita go senkeraite keraite oyo no mugusi tinda igumo no mangana nyanko babu bantu bakorera Kiamu kama se ita bantu barire sana keraito oya ya etaba remi banyanko ba kwerende I think na kabugate no how ye chai ntati banyora That was 40 nyanko ba 40 bono ga kyo nyore nyanko be konyo bono rende na totebi uringa kana aye keraite kara inchwango Kiamu kama na aye terere kara agenda kuchimuina torore na kibintu biko koraki bikoba na ende gento kende abantu kwa iguba koni chae ne chairman is it T-board ozeki chairman was in T-board chairman ya T-board amone PS and then you expect the honor jibas koruga asiki bomai the senator ya Kisii county na teba ngamo konya guyati gabosa abantu bakoni chae na abana siasa bamogo chora otomai we expect kibono tigato tu arabanto people who have got no interest to koma no go kora iga and this TV I more ready free than no go kora and this TV this TV neta ite camera na you supply this TV a camera that is conflict of interest onye ne PS yeyo again there akore bia sare bi mo onye no mo kwere ndo yo mo manager yo T-board mo chairman yo T-board again there onye ne manager ya Kiamu kameta igo kora iga subia again there nto irabanjirate yo rabe different ko ya nyanko ba ni kansa nyanko ba nyari bari Kiamu kama nyari bari tell me on how soil can be different the content can be so different na enda at what percentage is that difference ego chikogera echa Kiamu kama ba kan 20 shillings nyanko ba we sekretary akan 40 shillings yani ngote ebyo mongwano yo nyanko ba ai chaire sabantu ba minto buya manager yo keraite aire sabantu na ngiye kogera
onye no problem to bugate ya management nga kitoko nyechenchi egere abantu baito na baro bano 40 echigaki ko bwa 20 so I congratulate you mongwano yo korugukera ito yo nyankoba banyora 40 shillings no yo sito kya mukamere I don't know what is doing there but to date ere atakeire abarai baito bagusi mongwano ri ararwo torara anza go clean a mess from that guy ekara tu anza go clean a mess because nchomo nyene na nyora to mongwano koro Nelson nyako akorira mari go chinsomo sacha umuga ko monene gwatu bakaba chukuru ngo mongwano yo angire komo clear yani akomo bori in fact yo mongwano yako mo bori nga injirenero yatete meaning he wanted to drive that guy anza ko compromise mongwano yo akamata injeti mbwa tingira taenda mugondo bakaenda bakamugondo ekera baenda bakamugondo bakabare mete bakanyore mete ni saine I have the story ekera banyore mete ni saine enda ma ko irana amatenga bana bakani bare bakana ne ronge zita returning officer okomo clear diko bori chukura akanga komo clear omuntu kuno yinga kitora agania bise chaye ngana na nyare chaye umuntu anatakiwa kwenda hata saa hii ntoko tu na na ba director ababonzi bare tubaere saba antonga why bata etia bare mi 40 shillings June na richukura cyenge bano they were promising ekero chukura ngango bato de bonus ya 40 shillings and in fact that's an offense ko ngaina bantu then you acquire you win that election through false pretense it is punishable before the court of law. Where is that 40 shillings? Then you took the 20 shillings. You gave the farmers another 20 shillings. How can you take more than the farmer? $240 something. 340 something. Ngakiaye no bagiri diangana. Oko iramo. Montari. Nyagocha. Atebi abantu. This is the total earning koruese bari bako gore chayi kuchimumbu. Chidole chire iga karato chionjora chikoba igoma na akwana kare. Monto tayo nyago esengenjo bara bayi chichwene. They cannot have the guts to tell the farmers that this is what we earn from the foreign exchange. Tuamanya kareta iga chiaba iga amongi na chayi yabe kesiringi 300 tuarusa na niri 1% gaito na kwaka. Akakande na kwaka. I want to go ibe chionsipi. That's like stealing everything. Nkino tokore cha use magechinsi agakwoni every 3 months. Yes. Actually avande already batoko ire cha eyo. Naro bakagukwanira igoro yo kubwata gwechigari chia mara. Atanga chia bwate to bakaenda bagakwe fine na ndi chigakanwa chibese cyumurimi na chiyakanite chibese cyo. Abo igona mulikiranga asense monera rumu manager yo mabete gakubwatwa kayibete amajani kurwa sensemeli ya kiamukama bakamwake transfer gochi nyamache yuna sara ase omulimi boigo obereka ukunera igoro yechipara ngikera beke okoleka na senseme yechipara ilinde chae tebage korara se chitundu bali ekegere twatebanga ngosaliere equality yaye. Truth be told eri administration yongwa yaswa chipara nje atemeta ko ngura ngurwa oma before devolution ntwabwata para tateba bakene ririkare ne factory ya Karura I think direct ekwende para factory ya Rosarosie para squeeze factory te koros para factory squeeze ne SSC koru uje county government kabisa ekara ya rure uje county government it is the prerogative of the county government to ensure that those roads are passable so onyore chipara chiri chimbe naende tikachimanyunga chipare chiri chimbe nechi county government kusine chi national government cha CDF unabono na ete para gete I can't remember pare ya engembe and imagine ena bwate gari ene Land Rover Land Rover ye kaende egatari go chumotaro ine ena bere tororo ngabere almost the whole day embure ya twete jus moisonde bune embure go tuga ngine para ngana inde gari chae no eta ere expected go eta gabo oroche ine gari Land Rover ya gocho no roche Land Rover na kingana na inde kama kwenda bone kalemanse gari ye chae ne te gabo onyore pare rembe e pare yimanya kanene county government kusine ya national government onye binte ibi kusinya di hori bano chipare chitigwe chibanza kokora muna chi factory anza kobeka beka magena adi se bitongo bana yakabekire kare itikuru SS chibese chichi atumeka gochiko kare kwerende gochikorosi chipare icho instead bakoru kwende chipara chia sarika
nainde by the way matukaya para nchirimbe mono ande kana to gotebanga ngachi para chiri chimbira kicha eta guikara bwangu nekere embure tweterioka embure go turioka rioka embure go sendi moye go chakwanyara embure musumo gete bwe embura okoba uyu ta affecting e bonus ichi koba 20 bob tete wa affect ikamonto ndara basi go taranga ngachi para ne chimbe chipara squeeze almost 80% esi chigari chicha ichigo tane chingia na moye tari ngia emoye go munini na eta nainde wakati distance ka sinini iko tutike go taranga ngachi para ngana kicha iko ngorokie pare kwene goita show me the road yes tomanyanga this road belongs to the county government or the national government to borio mojumbe nga e pare ri ngogerera bari mbanya ore bonus yenge to borio mogava na kusoma MC nge pare ri ngogerere aba ko bari mbanya ore bonus yenge you are the causer of this guy of this nini a bonus go deflate back at 20 shillings then we address the issue there ndo ba isoko tadere para it is never an issue go 20 shillings na ndo bwensa ba isoko tadera gentekyo gatora tebigunga chibesa irenga chikoni wecha I Mombasa kidola irenge kilo ye moyebugate to chikoni fa chibe Kenya ni money onye to onye kisi currency ro to chikoni fa ko ba kisi currency egerere inde currency to manyana ki etokori chibesa kingana chingana iga to boibi botigwe bana baibi tigabaruzi guchianga mugaso igoro kegere ndo chinga gekonega igasense meige kimerigie chao mochando ndo chinga o chakirete kurugoro gari akirikende e committee yega kura sensemerie sentia beteke gutarira chinsemo akirikende mirobeli kiri babwatana inde karungo ko semere gochase mwanchu murieli akirikende birengeli bigaba bete bagosangire kura factory mbichiko kole mirimo ebirengera nabo bigo kore gasi baisiko bibeka bande babibeke buya babi structure buya nabo bigo kore gasi oroche ende karo bigo kore gasi litanga ningora ararigereri bare the root cause of that ekera ba onye no boibi bororo babeke nga oboibi obebore eboko ba ABCD nabo boibi oboko baigo akera ba bekire boigo na inde bari mbarangeri go cha parliament go se committee iyo bacha kwanza questions kuna bono ye PS ore broker naenda akabe PS oye chairman ore broker naenda akabe chairman naenda ba ko lead these institutions corruption conflict of interest is purely corruption unabono there is a case iga kisi national polytechnic omonto atebirenga chibase chebiru ko rwedro polytechnic yitabu songo chebiru ko rwedro bakire baligere CCTV banyorire monta yoso agabo chibase kyasirire ekaro kyasira amanya gocha kungaina abantu ganga no monto oso urusi omonto yo bwati rungi wete oirurusi kosemos bati karo senki oiriru go chiabu ekara irugo chiabu gose EACC ochire nainde ntoma itiendo kiabe irororo naindo iranire no are the same office are we telling each other the truth are we honest ekero monta ko ibachi besa mugaso igoro naindo irane gutatu same office are we honest ekero abantu bande bakonyora chi promotion abande batayikonyora se polytechnic are we honest ekero only chi company gose abantu batatu babwate chi company na chuka chiko supply bintu yoka are we honest umuntu supply te bintu miaka ya etire tatu atanya gwakanu umuntu supply muisonde o akanu are we honest we will come ese de kwende yo naende goikatulusia abantu abuchianga abo polytechnic yi yake ahaninka kisiga abantu baririre abake kwerende council members the university inkorera bari employees are crying the management yabeire mbe so chito anya ne principal yo akwenda ebintu bebuya goikato make sure that we have streamlined our institutions within Kisii County yabeire boronge in terms of employment in terms of giving tenders in terms of promotions in terms of service delivery adequate ntitoko twara abantu bari too corrupt people thinking about corruption from morning till evening, dreaming corruption, doing corruption, waking up with corruption, resting with corruption. We will never allow that. We will never allow it. And I'm going to write letters to those institutions to shed
to shed more light why these things are happening so. Na inde bune factory era go ikatora amanya chibesa irenga ba koni chai Mombasa through documentations to get those documents to manya nga maene e chaire iga mongina tai koriegwa ebesa 20 ya chete nekene to yani ndekene to twara speculations aba direct aba ui ba to ibeire ba direct ui na ba ibi ui na ba kurumi to tware tistokorigereri twarigereri twarambuya nande tige bintu byabe kwegazeti twarana ki igente ke kiabe gituronge umuntu tigachandisi TV aherese naki ibakongita busa digereria atoherese hano abantu barayigubuya barayigwe kwerende yonsi abantu batiuni ki TV kyabo batiuni ki ready kyabo batebe ngaki rero nko igutore ngaki abantu bakoraki bakokora igasi yabo egere tuisaneke ebiga bagonyoka totebineri kondo nga ngabuse ngaki tugakora ki ebini no boibi abana abaibi squeeze na to barangeri mbakari gocha ngenje bama think bakorete barangeri bakurure gochaga. Let me tell you and again, as you media personalities, you media people, genda tukiamo kama genda tunyamache ogembo gata banto bakwane live through these TVs. Just go there, assemble people, they give their views abantu bamanya what is happening. Genda nyankoba abantu banyankoba sibwisekera itare akwane atebe wae ekwerendera gokoraki wae arakori 40 kiamo kame kori half of their pay igona ritora rora turabe boronge rusi abare mitika bamanye turwe TV yenda ki nyankobe bateba iga nkike bakora niki bagokora egera bakoraki egera banyoreji intunki tutakorete ikento korete nki tutanyorera niki tutakorete gose tigango toteme tugikore next time torreire ngata koraki torreire ngata okori ntogo twara baibi kuru morogo baka mambi, and I am telling you na nda bari mimba irorere me am not a farmer tigakoye guchibesa gwakero monte kura ini ne besa go kabesa with more interest. So what they are doing, they are covering their money that they give you with a lot of interest, only you don't know that you are going to pay that money. Yes. But the factory chigango chile auditing. Auditing, yes, they do. But who does the auditing? About auditor na barabua, baba sincere. Let them be sincere. Abange baba compromise. Bari karong report. Ntubugata ya auditor rakabere. Ntubugata external auditors. Bari bako ruisko gosena sano. Osekare mata ya beire bago chaba auditive kwende yonyene factory. And then ntubugata external auditors. External auditors no bago tenga na baibi aba. No bago karaki. They can decide on how to cheat farmers. Na bari external. Na bago ba influenced with some compromise. They write a wrong report. The majority na bari go. And that is what they do. Ake kogera ende karamo audit. Audit nyebeke ngaseti. Audit nyebeke TV. Audit nyebeke radio. Abari mi bakoreki. Bamanye egere mba akoteba nga bakoreki. Baibiru. Iko kintu kiyo nga audit. Audit kitu gani? Onyore ko ruwen koro yago ime you are not corrupt. You can be honest and tell our people ngage nto ekega tu akore audit ekerega amagoso naro na amagoso ayaro na raya ekero kwene report ye kuri kuneba from control of budget and from the auditor general ngori kabara amagoso bamanya goteba ngaki amagosa mora ofakam a mistake yi warorire to ko ba compromise uri ke report yembe no ekwende mbuyere nini mbuyakere ingerateri binte bimbi ko ba boronga. I'm telling you go ikatutu arabantu bari honest to these institutions. People who does when in the audit babe honest, people who manages that factory to be honest, directors to be honest. Mogo chamanga ina abantu mabatebi mangana maya dirichigura chipara cheito njije chibabuja mongena takama ite paranga factory te ikolema because they capitalize the opportunity of the ignorance ya bangina garika abaga kabande bari batache skuru buja bari baba maitenga na ubago chabari me para chai to chato ire mapema epona 50 ntini chimesa iguru ngake chimesa ntebenga go ikamwakane epona siku ikatori ere siringi 40 o 60 ya mia yani kudanganya watu ko kare kwerende ko tebia bantu ga nonye kero ko tari go ikagukirogoro otamaito ne changa ye koneri
Let us be honest. Yeah. Okay. Ndochenga ebiro byetu byatunyorire kegima ndochenga amaboli aramange kubwatikana nekemelige cyae kuri ndenkyora bikogosemia omwanchi omurigereria emambe yabonoiga kubwatikana namangana alingete kemelige cyae. Buna nabatebirie amangana ina akwanire gento ndabasemi. Number 1 ndora abantu magochora babatenerese cyae ino. Number 2 tigakoye gukibesa umanye gochora umu director. Umu director yota mushara tori sobo director abantu bamintu mumanye mushara tori asobo director ngakyo monda ko bwata chi milioni 5 aja ko korre campaign na kamaida mushara toyo nkaya ko chikoruzi chi milioni 5 abo no mo ja kagorerera abo no ekwerendere abo no bokurumi bore bago chikokora baira ni 5 milioni chiabo ena bende abaremi ikaransanse na ba director aba batebi echae yagende factory mapema aba director na inu korega asi inu muneta keire tiga kanyora besende yonsu kwa imukia more chirana gujinka jeino korega asi muneta keire na inde tebi abante ke maene tiga kongaina abantu ngano chore me pare gari echaete aya turi kore mapara tiga kongaina abantu ngano chande Mombasa wake chimesa bona asi chisinja 40 emanya goja 15 ayoro cha abantu abana bakabekero bugima bobo bakongwa sore buna na rari kiamo kama direct mutata kiri kororwa abandi bagatama guchi maega guchi chinko maega abuna bobo ngama mutata kamenya inchulte bya abantu nga chibese kya chite toto echiriga akira abantu esa igari ekaro tu abari muntu tayoche tata ebya bare minga chibese chigocha echigocha chingana iga tuarusana ni expenses kia bakingana iga igo tebia bante kene injune sabu yeno eri yobo ene tia kwanda benchmarking yobo kora etabuga tikende wasting chibesa chiyo moremi ngambe karamo kwanda bana benchmarking chora abaremi kere factory babere mwenda na barabu ikora chibesa chimoko enda na chiro nyine chinyinge beka CCTV kerase kere factory beke everywhere is CCTV lights beka eche solar rigienchera mobokati kosi electricity kwenda hydropower mwatete ngaria nyakwana enda nyebeke some specific factories morara akora morenaki mobokati kosi electricity ena mbende gachi onye ghost workers baro gachirusio tuguta egere mokati cost morigere ne bintu binde mokati cost muri minera na nyoro na isingi sarasini oisini cyo bosoku motake irikobo motakeri ko karwe recall anye recall krauzero mor rangeri ku masari ku kapisa kuchika abantu bari ne kwende babekwe ena ngento kiyo moiso omonto nde bwensi bwate chai na tware chai kile yemo na asumegete chai buoye nko irare chai factory kokorare ki nko riare bonus yuri mushahara kere omutienyi tiganera aba allowed ko bori chikura kurate ikwerende ngo kanero gopagwa kwa bantu nonyene kera manko bori kere chikura chinde chionzi echichira itotoko bori cyo senata nini ngo bori bare so long as bari 18 years and above any special interest ngo bori re chikura iro monto yo bwate chayemo oinere ngo sogoraro kugorokomo tiganera ba allowed abori chikura abe director yendo ngego chiko bakebe ngano bwate chanyinge tubwate chanyinge aba bwate chanyinge abuna baba ibeire no monto igotete nero taketaibe mono aigote mono ayorenchara ogendera kabanchara. Okay. Mbiamono sana soko ira chinga kichao na gwikira na AC studio mongwana na ratavanga Frida baba jamaa ako sawa tuko ndani ya Ndizi TV alafu news ilipeleka wapi Malak you want to kill me this morning batetoro motimukomuke gasamanga na mayako ndo mwanchumuli eno chobe woko kumanya amange konende mbiamono sana kwa bereko gosanga na inche kurtoka chagete omorobili bensa kia mambia ndoba tokobwata nere job maangi na baigo Abigail Nyanchama yone kebna chibi channel yogira gwikira sole asinchire yabene nimetenga nere Friday yomo elio asumutinyi oikomi miyomorobili bensa kia kondo mwanchumulilia enda gotengeregeta seni kia Ndizi TV obona bwansu ubomugosiri tere kerubo Frida twara obuligelia borobya karibu tena sana Mbiamono mradi.
Kyandezi TV. Obwansu bw'omugusi.